Айӑпланнисене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ, социаллӑ пулӑшу кирлисене тупса палӑртаҫҫӗ, психологсемпе пӗрле уйрӑм программӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра вӑй хуракан социаллӑ ӗҫченсем пирки пырать. Вӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмри социаллӑ ӗҫченсем саккуна пӑснисене пур тапхӑрта та ятарлӑ пулӑшу параҫҫӗ. Ирӗке тухсан ҫемьере тата ҫынсемпе хӑвна мӗнле тытмалла, ӑҫта ӗҫ шырамалла? Нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ социаллӑ ӗҫченсем. Екатерина Михеева 12 ҫул ӗнтӗ ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать. Пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен йӗркене пӑснӑскерсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларасси чи йывӑр ӗҫсенчен пӗри, тет айӑплисене пулӑшу аллине тӑсса паракан, ирӗкре мӗнле пурӑнмалли пирки сӗнӳ-канаш паракан. Чӑваш Енри юсав учрежденийӗнче вӑй хуракан тепӗр 11 ӗҫчен те Екатерина пекех шухӑшлать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дарья Веселова.